Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nagpailingad itinagan a Carlota at taga Isabela. Ngam sakbay na, alaot man pay day ti agundaway, amang kablaaw iti amin nga ina. Happy Mother's Day kada kayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Carlota. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo nga awan labas na. Kid daw ko itinamarswa, asapay la kuma ta si kakaradkad kayo amin, adanunan ti surat ko. Saan apanang pasablog manang, ngam dito'y Isabela, nang runa-una yan dito'y lugar mi. May sa dayto'y adrama kadagiti pagaayat adengdenggen dagiti residente. Kat karama nakmeten. Sumagmamano na padas dagiti amamok, tinanggagak na ipatangatang manang. Kat magustok man unay ti pan nakaidrama da. Adamat padas ko ang nagbalinan at tugot, iti dana ti biyag ko manang, nga iso ti kayat ko apa idrama. Kidawag ano bilang maikan iti gundaway a maidrama, ilingad naklata ko man iti nagan a Carlota. Kat sapay la ko ma, ta saan nyo mutan asukatan dagiti nagan nga inlanad ko, ta nasukatak amin dagita. Dito'y lugar mi manang saanan ang mailimad ti may papan iti daytoy nga innak isalaysay. Saan nga min nga iso tinalawa ti lugar mi, kat agaam mo kami amin nga agkakalugaran, no pay saan mat nga agiin na si Dag ti babbalay mi. Medyo nasulinak nga mi na napaset ti Isabela to'y lugar mi, kat idiun-unana, narigat pa iti komunikasyon ditoy. Ngam gapo ta modernon ti panawan,
Kan gapumatan iti siyensya, adan signal ditoy iso nga damotan internet mi. Tapno na sayod ti amin manang rugyak man nga rod ti agsalaysay, idagtawan laeng iti 10 ket siyam. Iti day di rabii apan nakapasamak ti may sa apagteng, ana magbaliw iti intero abiyag ko. Narabiyan ako na yan. Madandanagan lakit di dananang kantatang. Kunada nga inton umay alawas laangan ti panagawid ko do ti lugar mi. Nga makailiw ko idan. Isa nagawid aklatan nga uray amok amarabiyan akon ang makasangpot dito eh. Nga masana bale. Taapaman ang makalabagsak dito'y nalawa ka maisan. Asidagakton iti balay mo. Indong, lakay, itay pa'y ataul-ataul di aso tayo. Adan samat tao. Sino kumangay matsebya? Naukas to'y adis oras ti rabii. Agin ina na aminan nga agindag dito lugar tayo. Apay ay akas ta kasebya. Anyaya ti mapaspasamak ka. Di ka pa'y lakat maturog kat ni pasado alas 10 ni ti rabii. Diyak man amo, agtibtibayo aklakay. Anya? Apay kuma? Diyak ka rod amo. Diyak mat maawatan ti riknak. Sapay sana mapuna si di panunot ko ni Carlota nga anak ta. Apay ngamin. Anya ti may papanit... Ha? Anya day jay? Jay, Kaslada nagtok-tok. adayaman. Awan mo ti... Diyos ko, Indong. Adang agpaiso. Ada tao. Dito'y ka lang bakit? Inakkitaan no adda talaga. Diyos ko, Carlota anak, asino tinangaramid kan ka iti kastoy? Diyaga mo, anak. Diyaga mo. Dagiti awanan bain. Dagiti ayop. Ayop da. Tata. Indong, ano ti aramidan tayo? Ti anak ta, Indong. Ti anak ta. Tinasayaat. Agan ka langit nga akin. Mapana agpaarayat ka na kumpare Benz. Barang ni masalaw mi pa'y awanan bain na nang idadanas ita anak ta. Anya nga, Indong, ada ka din na sa lauyo. Awan sebya. Awan na pulos. Unay matan. Unay yung tinapasamak ka ni Carlota nga anak ta. Ayan nanay. Aday sisled na. Sangit a sangit. Naskan na kuyugan tayo di persinto ta anak ta sebya. Masapol ang may report tinapasamak kan kuan. Indong. Italang nga da napasamak akastoy dito lugar tayo. Katipay anak ta ti biktima.
Kayat nga ta ni Carlota ti agkamang kadagiti pulis. Patsaka kayat na. Alan Sebi, agrubat kan. Kuyugan dati anak tayo di presinto. Masapul amayuman kadagiti pulis tinapagteng na. Sana bali, tayo nyo presar ni Kapitan Jelugan na. Isutaramaton tayo ama pa ni di presinto. Kasta ka di Indong. Awan Sebi, alan, agrubat kan. Tayo nakasarita ni Carlota. Mapan tayo di presinto tapno ma-report tayo tinapagteng na. Napalalo ti sakit tinakam ko, gapu iti pan nakaidadanas ko manang Emmy. Nagkamang kami nga rod kadagiti pan nakabagi ti lintag, tapno matulungan da kami, ngam kaskas di adimi na amuan ti kinasya sino tinangidadanas kanyak. Sipod idin, pinaganadan dagiti opisyal iti lugar mi, dagiti residente, nang runa dagiti babae. Kat tunggal agawi dakmet idin iti malam ti Biyernes, iti panaggapok iti pagadalan, kanayon asuksukunan nak ni tatang, iti dum sa agak iti highway, tapno masigurado na, anatalgadak kano. Nalaos ti bain ko idiga po iti napasama kanyak. Naimbaglaangan ta iti lugar mi, agsisinakit kami amin, kat awan ti uray may sa akalugarak, tinangum si kanyak, gapo iti napagteng ko. Nakasagana ak kuman amang lipat iti amin, gapo taamok nga awanan maaramidak. Ngem dimteng tinadagdagsen manan apan nubok, anasken asangwag. Anya ti kunam Carlota? Agtalo na bulan na jak nagsangaili, nanang. Anya? Oh, Diyos ko. Amang ano. No anya Indong? Apay aday mo ituloy nga ibaga ti anyaman akayat mo nga ibaga. Tatang, anya ti kayat yung nga ibaga? Tinasayaat. Agrubot kayo. Ada papanan tayo. Tatang, Sa dino ti papanan tayo Indong. Basta agpalis kayo nga gina. Nas ka na makasigurado tayo. Mapantay pa doktor ti anak ta, Sebia. Diyos ko, jak amo noon niya ti makagapo. No apaya mapaspasarak ita ti kastoy. Nasakit na ito ang napasamak, Diyos ko. Nakasagana ako na mga aklon. Kan manglipat iti pan nakaidadanas ko. Ngam kasano pa yung makalipat na kita. Tanagpo nga mat ti pan nakaidadanas ko. No pa ikasta. Aklonak na ito agasat ko, Diyos ko. Tila ang kidawakan ka. Di na kumabaybayan. Tulungan na kuma. Ikan nakitinananay at ibgar ti pakinapam. Amang sarangat kadagito'y ang mapaspasama kita. Di na kumabaybayan, Diyos ko.
Pangaasim ko, ma. Kasla marikrik ti marikrik na itati anak ta indong. Silvia, Masyanak ni Carlota. May nga anak ta. Ngamkas depay tinapagteng na. kinapudno na. Salsalud-sudak iti Diyos no anya tinagbasulan ti pamilya tayo. Ha? Indong. Anya ti basol tayo. Taapayakas di tinapasamak ka ni Carlota nga anak ta. Agtutubo pa'y lang ta anak ta, Silvia. Ngam nadagsin unayin apan nubok ti paspasaron na. Daita nga rod kat. Sapay saan nga agsasaw ni Carlota. Saan ta nga ammo no anya ti pampanunutan na. Saan ta nga ammo no anya ti agtartaray iti isip na. Puno dayta. Ngam saan ta abaybay ante anak ta. Tarabayan ta ni Carlota. Saan ta abaybayan? Itata nakapasngay kan anak. Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo. Agyaman ak no pagtuluyan daktatang. Ngam pampanunutak ti anak ko. Anya ti kayat mo asawain? May sa akon nga inatatang. Masapol amang gedak para iti anak ko. Diyak kaya tamarigatan kayo pa'y kaninanang. Amok tirigat siya amang isaksakad iti panagadal ko. Kalpasan na. Kapilitan ang nagsardengak gapo iti panagsikog ko. Itatakabailakon. Kidawag ti tulong nyo. Ngam saanan atap no ituloy ko pa'y ti agadal. Carlota. Kidawag ti tulong nyo tatang. Ngam saan apara iti panagadal ko manan. Kidawag ti tulong nyo ang mga awir iti anak ko. Tamasapol amang gedak iti para kada kami nga agina. Anya? Sigurado ka, Carlota? Di mon kayat nga ituloy ti panagadal mo? Kas itinakon tatang. Addan responsibilidad ko. Tamay sa akat nga rudan nga ina. Nas ka nataktirak ti responsibilidad ko. Adoon na yan tinaaramidan nyo para kanyak. Diyak kayat apat iti anak ko. Kat agbalin pa'y a responsibilidad yo. Iso ang maawatan dak ko matatang. Pangaasi yo. Nakatorogan ti anak ko. Napnat ang nagdede. Nasaya at met, tap na maasikaso kung dagiti ilutok ang makan nga ilako intun bigat. Carlota, anak. Ne, tatang, nakariing kayo pa'y gayam. Palpaliiwan ka ngamin, anak ko. Ha? Apay tatang? Di ka kadi marigatan iti sitwasyon mo. Agmalmalem nga agisur-sur-sur ka iti ilutlutom amakan ka dagiti konstruksyon. Apaman na sumangpat ka dito'y balay, kalpasan na makadigos ka,
asikasum adagos ti anak mo. Katinton na paturog mon, asikasumon nga iluto dagiti ilakom amakan iti kinabigatan. Masapol tatang, tapno makatagadak iti para kada kami iti anak ko. Carlota, anak. Sa bali itan ti sitwasyon tatang. Kas iti kanayon nga ibagak, adan responsibilidad ko. May saakon nga ina, katrumba nga aramidak ti pagrabangak. Anak, di mo kumaliplipatan nga adda kami pa'y dito'y kaninanang mo. Nakasaga na kami amang tulong kan ka. Agyaman tatang. Di kayag danag, taasit kan kayo no bilang kasapulak. Ngam aginggat ka ba alak, masapol nga aramidak ti pagrabangak. Kanayon akasarita dakdag iti dadakkel ko manang Emmy. Kanayon nga ipalagip da kanyak nga addada asidadaan amang tulong kanyak. Saan kumutket di amalipatan day tamanang? Kan amok at talagamat ang nakasagana da amang aklulu kanyak no bilang. Nga mabainak tamay saak nga ruden nga ina. Nakitak nga min no kasano ti rigat dagiti dadakkel ko anang isakad iti panagadal ko. Jakmat kayat nga agbalin kami apadagsen nga aginakadakwada, tauray no makawael dapay, masapul met nga adda pagsammakadanda inton agsalug ton ti pigsada, ket dayta ti pampanunutek manang. Kayat ko apara kadakwada ti anyaman amatmat gadan ti amak, iso nga ikagkagumaak met ti mangged iti para kada kami iti anak ko. Ididamo naglako-lako ak iti ilutlutok amakan manang. No masapa ak ama kaipaibos iti lakok, makitang danak nga aglabada, wano agdalos iti balay, dagiti sidadaan amang tangdan kanyak nga agdalos. Uray anya amabalin apakitaggadan, sidadaanak amang ramid manang, tapno adda maurnong ko. Agingga iti agad adalan ti anak ko. Mami, dandanin nagturpusak iti grade 6 at dapat honors ko. Wow, talaga naglaing ka anak. Nan, kiss ka man. Amo mami, kanayin nga ibaga kanyak da lolo kan lola ngagsinsang putak ka no. Nasing putak mat saan ka di? Talaga mo't anak, nasingpot ka. Ngam siyempre, kaya't da lolo kan lolam, akanayon da ka apalagipan. Tapno saan ka maiyaw-awan itinalintag adana. Ha? Ano di kaya't mo asawan, mami? Ti kayat ko asawan, kanayon apalagipan da ka. Tapno kanayon mo't amalagip mo, amasapul apasig adagiti laang rumbeng ti aramidem. Di ka mailawan nga agaramid iti dakas. Apay ko mga garamid akiti dakas ngay. Dakas nga roday jay. Saan narumbang nga aramidak? Very good. Oh, ada ka di masapul agatangan ta para iti graduation mo? No regalo para kanya kiti graduation ko ti kaya't mo asawan, mami. Saan na masapol? Basta tilangkit daw at kayo ko makadalolo ken lola inton graduation ko. Kun syempre, sikat ikadwa ka umuli ti stage para iti honors ko. Talaga mo't nga da kami kadalolo kan lolam. Kompleto kami amang suporta kan ka iti graduation mo. Thank you, mami. Mami? Ayan ti dadik. Ha? Sipod ubingak. Aging gay nga graduate ako ni ti grade 6. Jack pa amo ti dadik.
Dagiti ka klasik, at dadadi da. Apay ngawan kanyak. Jay, naganos pa iti panunot mo, anak. Uray no ilawlawag ko itaken ka, sigurado asan mo pa'y amaawatan. Ngamdi kag tanag, kabayatan a dumakdakkel ka, maamwam ti sungbat ti saludsud mo, anak ko. Nasirip ta po ko ta, Sebia. Sana nakaskas daw no kasdeman ti saludsud na iti inana. Wen nga ro dindong, isuna laeng tanaganos pa iti panunot na. Punumot kit de day ta anak ko nam. Kita niya nga iti insungbat ni Carlota iti anak na, edi nagdamag maipapan iti amana. Kung anak ka na akabayatan ti panagdakkel na, maamuan na ti sumbat ti saludsud na. Husto umart saan ka day? Wen indong, umayo nakmat iti dayta. Nga may bagak ka ni Carlota, nga ininutan nan nga ilawlawag ti amin. Tapat siya ka saan nga agsardan ti apu ko ta nga agsaludsod, aging ga adi na maamuan ti agpayso. Adamat puntom iti dayta bakit? Umayo nak. Agam no ita, terumba nga saganaan tayo, kati umadanin na panagturpos ti apo ko ta, iti elementarya. Itata high schoolan ti anak ko, amo ka masapol a dublek tag sa lukag tatang. Ngamin, sigurado nga adan gastusan ita iti panagadal na iti sekundarya. Anya nga rod ti planom, Carlota. Tatang, amo ka saanan nga umdas ti matmat gadak iti panagisursur-sur kulaan kadag iti ilutlutok amakan. Masapol a makasarakak iti dakdakkel a pakitag gadak. Kasano nga rod ang makastra ka iti napintas at trabaho, kat di ka mat nakaturpos iti koleyo, anak. Tatang, Anya nga rod ti pampanunutom nga aramiden ita, Carlota. adabasit nga urnong ko tatang, kayat ko ayablat iti negosyo. Isu na laeng tadakkel apan nakigasang-gasat daytoy. Isu asakbay apatuluyak, kayat ko pa'y ayuman nga umuna kada kayo. Anya ngay negosyo ti pampanunutom, anak kao. Sige, ibagam kanya. Tangay agluto-luto mat iti makan, nga isursur-sur ko tinarugyakon a pagtaggadan. Panggap ko ti manglukat iti pakanan. Napintas mo't kit di dayta anak ko. Saan asisonal ama ko na dayta negosyo? Tilaeng rumbeng ang madiskartsam ana imbag kat ti lokasyon ti pakanan arugyam. Itang-tangad kanyak ni Nana Ustang ti pwesto na ijitsendaan tatang. Damdamagan na no kayat ko arentaan. Medyo nalawa mo't ti pwesto ni kakaustang ijitsendaan. Mapaling nga aramidin apakanan da jay. Napintas ti lokasyon na. Pudno ti da ibagayo tatang. Nga masapol ko titulong nyo. Diyak ka ba ilan nga agmay-may sa nang runa no mangrugi akpay laang. Carlota, anak.
Nanyaman ti maitulong me kaninanang mo, aramidan me. Suportado da ka iti planom. So asikay, ibagam no kasano ang makatulong kami tapno marugyamon ti ibangon mo ang negosyaw. Indong, kanayon nga ado ti tao dito ipakanan ni Carlota. Umado ti suki na. Iso nga ron ang maragrag sa kanak Sibya. Jak pa'y kat mariknan ti bannog kong agisirbi ti kanan dagiti umay mangan at amay ayata nakiti makitkita. Ay, uray siyak. Diyak ikarkarik na ti kaadutin inawak. Ngamen, maragsakan akmat iti makitkitak a kinapig sa ti pakanan nga ibangon ti anak ta. Parabor ti na marswada ito'y para kan ni Carlota nga anak ta, Sibya. Iso asuportaran talata. Saan narumbong abaybayan ta? Wen lakay, di kagdanag. Talaga asidadaan na katumulong. Isikakit di kasanaw ti bangkag mo. Ay na, di mo pagdanagan dayjay. Bakit? Kinasaritak mo ni Tim yung may papan-eje bangkag. Amo ka di na baybayan dayjay. Di importante ita. Tulungan ta ni Carlota ang makaramot timbangon na ang negosyaw. Lolo, kumusta ang tirik nayo? Mayat maten apawag. Awanan ti rumbang apagdanagam kanyak. Nasayat nga rin no kasta lolo. Laglagi pa nyo. Dandani ko ni Torpos ti Corso kiti koleyo. Masapol nga agpapigsa kayo. Tapno makita yo pa iti panagbaligik. Di ka kadi agdanag man apaw. Jak pa'y ipulang ti bolod ko abiyag. Agbiagak pa'y itinapao. Rumbang lang, lolo. Un gayam, nagtumar kayo ka din ni Tiagas yo? Nalpasan. Anya ngay, mapan kakadijay pakananda mamay. Si kakadain ti mangkadwa kadakwada nga agisarakan ni lulam ejay. Un lolo, diyan pagdanagan pa day tabanag. Kaya't ko la siguraduan nga umuna amayatan ti kasasadyo. Sakpe mapanak iti tiyenda namang kadwa kadamami kan lola. Imbagak mutan man, mayatan ti kasasaad ko. So adin akon pakadanagan pa iwan. Sinaksak ti panagturpos mo iti elementarya kan sekundarya apaw. Kat ikarikan ka. Saksyak matlaang ti panagturpos mo iti kuleyaw.
Apay nga di ka pala maturog, Sibya. Ay, jak man amulakay. Kasla di nakpaila sa rungkaran ni Ridap. Apay nga adda ka di parikaut. Nawan mo't kit day. Kinapudno na. Aglap-lapusanan aragsak ti Marikriknak. Nang runa ta nakaturpusan iti kolehiyo ti apuko ta. Wan nga raw, Sibya. Kat amin day ta, gapo kan ni Carlota nga anak ta. Asino ti mangipagarok nga uray kas day tigasat ni Carlota. Maikagumaan na lata pasaya atan ti panagbiag day ti anak na. Talaga naas iti Diyos lakay. Naku namon, Sibya. Di na binaybayan ti anak ta. Iso nga road nga ikid-kid dawak iti pamakawan ti panang question ko iti Diyos iti naidadanas ti anak ta. Indong. Saan an nailingad kan ka? Nga dapan ni dir ko iti namarswa iti day ti agundaway. Ngam ita nalaos ti babaway. Saan arumbang akwinisyon ko tinamarswa iti day akan ito. Mami, itata nakaturpusa kon, kinadan si dada na pagtrabahwak. Kaya't ko tagyaman kan ka. Eman, anak. Nakitak no kasano ti panagsalukag mo. Tapno maisakad mo ti panagadal ko. Sinarangat mo ti amin arigat. Di kasi mo ko itanyaman na panubok. Na parang ay mo timbangon mo ang negosyo. Nagbaliw ang namin pinsan ti biyag tayo kada lolo kan lola. Gapoy ti panagpursigim. Ba nagapagyamyamanak unay kan ka, mami. Agyaman na kita ado sakripisyum kanyak. Agyaman akmet. Tama apresyar mo ti amin arigat ko, anak ko. Ita, masiguradok amadaan kan iti napintas a masakbayan. Awanan ti kidawak pa'y iti namarswa. Siyak, mami. Adda ko makidawak. Ha? Anya day ta, anak ko? Sige, ibagam. Tano ka ba ilaklakit di? Ikarik asaan ka mapaay. Saan na material abanag tikid dawak, mami? Tadanda ni amin na material abanag. Naitad mon kanyak. Eman. Tiki na pudno. May papaniti kinataok, mami. Jak malipatan tinaybaga mi di elementaryak pailaan. Kunam idi. Naganus paila ti panunot ko. Kat amang nadyak paila maawatan nga ora ilawlawag mo ti amin. Ita, naustuanan ti panunot ko. Kastamat ng tinakam ko, mami. Panagkunak, maawata kung tanyaman nga ipalawag mo kanyak may papan iti amak. Pasensya ka na, anak. No awan ti mayam-amukan ka nga amam. Ha? Jak maawatan, mami. Apay nga awan mayam-among kanyak nga ama. Ikarik, saan nga sakit tinakam ko? Wano anyaman, naibagam ti kinasya sino ti amak. Kaya't ko lang nga maamuan. No, amkam nga amangan no madayo akan ka, no mamamok ti amak. Sana mapasamak day ta, mami. Isa pa nga asim ko, ma. Di mo ilimad kanyak ti kinasya sino ti amak. Uray pa yan niya ti aramidam, anak. Talagang awan mayam-amukan ka nga amam. Tauray siyak. Jak amo no asino ti amam. Ha? Jak maawatan, mami. Husto ka, Eman. Karbang amamuan ti kinapudno. Ngamla dingitek na awan mayam-amukan ka nga amam. Tatalaga, jak amo. Isadamgag ka, anak ko. Ilawlawag ko kan ka, ti amin.
Kastagayam tinapasamak, Mami. Uwan anak ko. Mabalin mo ti agdamag ka na lolo kan lolam. No di kanap nakitiin lawlawag ko kan ka. Iso apakawanan na kumaanak. No awan apulos ti maibagak kan ka maipapan iti amam. Pakawanan na kuma. Saan, Mami? Saan ka nga kid daw iti pamakawan? Awan ti rumbang nga ikid dawam iti pamakawan. Tao mo na ita amin. Awan ti basol mo. Siyak ti pakawanan, Mami. No dinagulit ka. Gapoy ti panang dagulit ko kan ka. Naipalagip manan ti napait ana palabas mo. Pakawanan nak, Mami. Di kag tanag. Awan na nyaman na kanyak. Nga oray na ipalagip man ang tinapalabas. Gapoy ti panagdamag mo anak ko. Karbangam amaamuan ti kinapudno. Iso nga awan ang nyaman na. Kan maysa, naaklon kon ti amin. Kinapudno na. Pagyamanak pa'y katdi. No asino man day dinang idadanas kanyak. Tano saan agapukan ko na. Awan ka kumamet. Akapat nga na parabor mi kadalolo kan lolam. Anak ko. Ha? Waneman. Napait man tiwagas ti idadatag mo itibiyag mi kadalolo kan lolam. Ibilbilang da ka akapat gan aparabor ti namarswa anak ko. Nagro na kanyak. Ipatpatag ka unay. Ipatpatag kayo matunay, Mami. Katagyaman ak. Taimpatagdak nga oray bunga aklagayam tipad na kaidadanas yo. Naindaklan kayo nga ina, Mami. Ipatpatag kayo unay-unay. Napait man tinapalabas ko man ng Emmy, makunak ang nagresultamot daytoy itinasamit nga agdama. Kan nasamsamit tupay ang masakbayan para kadagiti dadakkel ko, nang runa unayan para kanyak. Aklunak nga adu ti saludsud ko idi na idadanasak. Ngam makunak met adayjay tinang patibker kanyak. Iso anay kagumaak tinang pasayaat iti biyagmi iti pamilyak nang runa ti masakbayan ti anak ko. Itamanang duan ti apukok ka ni Eman ken kadandan nami pay laeng dagiti dadakkel ko nga uray pay makuna nga agsalugan ti pigsada. Mapukaw daman iti mabiit, makunak adjakon masakitan iti kastaunay na ipapas kumatan tinangasikaso ken nang ipatag kadakwada. Amin met ana ipundar ko, amok ang masalimot-metan ana imbag, taagpada ana singpet, ken saan abarayuboy ni Eman nga anak ko, ken tinagbalin nga asawa na. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Carlota.
Carlota, pagayam ko, makapatig na rik nati pakasaritaam. Naidumduma ko nakmanlaangan. Katga po iti dayta, napili mi nga i-upload para ita nga espesyal nga aldaw para kadagitiina na. Nanamam nga rod pagayam ko ti bunga ti amin a napasaram. Kat kararag ko nga ad-adupay a parabor ti maawat mo, gapo iti panagbalin mo a pagwadan ken naindaklan nga ina. Happy Mother's Day. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isu